Mudogo, mudogo, mudogo dogo tingika mudogo. Walala, maisha inanibamba. Giki gijikene ta show nene ya kugwirwa. Walala. Mubango juria jukuretagira nkeru. Wacha nikule kabla nikule pamba. Ndwaria mwanki mwanki iri na urito na mwago. Mutegeri wa Weru TV, atukuromba witigire twite na mbere na Mutegeri wa Weru TV. Wambiriria weekend na style ni mubango jwa Furahi Day. Gwatanira na Bautwi Njumaa iji, gwikwonia mantu jamanene utiji ya Mheshimiwa Nick Mburugu wa Nkuene Ward. Tupatane, tuchekiane siku ya Friday.